bek nong khualna un, a vui nop ding bekin hong nungta un hong ci nuam ka hi ve. Mi pawlkhat pen a nuntak sungah Pasian phawk mahmah lo ahih ciangin i vui ding ciangin a siate pen a hanciam kei kul. Amah pawlpi tang nasepnate hong nak kuan lua hi maw. Khatvei nipi lungdam bawl kizangin tua takah beel nak nawt lua cih khong gen ding hi kei leh, Pasian tawh kithuahna mahmah gen ding om lo ahih ciangin a siate pen kihehpih huai ahi ve mi pawlkhat hong sih ciang. Pawlkhat leuleu a khami mahmah khong hong sih ciang uh a, i gen ding bei thei lo zah dongah phul zen hi ve aw. Inn sung zong bel, inn vak i pai ciang tua bang hi veve. Inn sungah thungen ngen neite pen thu va ngetsak, thupha pia leng luang hanhan. Thu kinget mel lohnate pen ngimngim ta leng zong suak thei mahmah lo. Topa bang 12 vei khong kici kha thungetna khatah. Hehpihna tawh na sih ciang bek un ah ka thugen ding uh a om nadingin ah bangtan hiam bek hong hanciam un ci-in ah ciamnuih thutakin ah kingen nuam hang in ah. Tutung a i misi Pu Mang pen hampha ka sak. A siangsiang gen leng ka kimuh tawp uh nungkum in ah Zukam Namsai in ah ka thugen khit ciang kiho ka hi uh a. Kei Cikha ah conference a thugen, ka Pu Lang Khan Khai tawh ko stage kikop a hun zang khawm in ah, amah zong hong pai in ah, ahi zong a, a hun tawpna ciang a kisik man, Pasian kiang zuan man ahih pen ken thupi sa lua mahmah ka hi. Zomite in bel na a pan hoih, a kipat cih lah a thupi lian luate thupi kisa. Sumbuk khawng bawl leng zong a thupi theithei tawh kipan nuam, kum 10 khit ciang khawng na bei. A sumbuk uh muh ding om nawn lo. Kalate, Kawlte, Meiteite khawng en leng ngapik nengno tawh, a kunza hai un a ci lo ka, a hiang kunza nengno khawng tawh hong kipan uh e. A kunza thei lote a dingin kuva a ci dan hi ngei. Ena, Kawlpau kong tamsat luat le a piahtana om leng gen un maw, hong hel nawn lo ding hi ngei. Kunza nengno khawng tawh sumbuk bawl ding kipan un ah, a hiang kum 10 khit ciang va pai leng a mawlpi khawng na nei thei uh hi ve aw. A buti caw neng khawng tawh kipan un ah maw. La na nui maw kua le. Khauhsuai sai lianpi khawng na nei thei uh hi ve aw. Ei ate pen taisa nek nading kician zong om lo mate. Taisa ka cih ciang breakfast ka cihna hi aw, Pa Cin Pu. Na theih kei khak leh. Mi na neu nengno a kipanin mi gol tektek e. Ei pen kipan lia lua in zing a thai a en leng thu mahmah na hi nawn lo. Mun khat khawng kam tam lala zezen. Kum 10 khit ciang khawng mun khat a keu gemgam. A tua a simmawh teng pen en ngam nawn lo. Mi la sawt teuhtek le vang pha tektek mawte. Ka Pu Mang pen thupi ka sak. Pan hoih het lo. A lampi zotna zong a cil in ah hoih het lo ahih hang Pasian in khin hoihsak se hi ve aw. Solomon in zong a bulung pan hoih in a laiteng hoihsak lo in ah, a tawpna ciang nunget kik vengveng in ah, thuhilh kikna sungah a bul pat hoih sangin khit hoih hoih zaw hi ci. Tuni a hi tak a paikhawm teng a khin hoih ding i om tam? Ahih kei leh pan hoih biangbuang, a khin hoih het lo ding i hi zaw tam? Pu Mang tungtangah ahih hangin Pasian in khin hoihsak hi a ci nuam ka hi ve. But God let him finish well maw. Sawltak Paul in zong khin hoih in, khin hoih in Timothy aw, tai in. Ei tua a tai teng tai zo nawn lo a, khawl kha leng amau pawl ei sang hampha zaw ding uh ei ve, a khin hoihte. Na thei lai uh hia tua, Topa Jesu in a gentehna a lak. Huan neipa in a nasem ding lai in a, Zingsang nai 6 a kua na om ei, nai 10 a kua na om ei, 12 a kua na om ei, nitaklam nai 3 ciang a kua na om ei. Nai 3 a a kuante nangawn a kibang a sang hi ve i Topan mate. Hih sunga om teng kua zing a thai-ah i pai masa pen tam thei khang inah, i setkan nih pen hi mawk ahih ciang i nuntak ding. Tua ciang khin hoih leng kideihsak lua. Zekai ta i kisak le nai 3 a te zong Pasian in sang lai. Pu Mang nangawn a nuntak tawpna sang inah kisikin la phuaksak man lai zen hi ve aw. Ahi hangin Pasian in khin hoihsak hi. Hampha ka sa a, Lai Siangtho i et ciang mi pawlkhat in khin hoih lo. Pawlkhat in a tawpna bek hong hih hoih unah, tua Pasian in sang. Pawlkhat in lah hih hoih ding bang napin a tawpna a piahtana hong omin Pasian in sang zo lo cih om zel. Na tua mihaupa zong e, a ne a lam teng ciang phinphen in, a zingah amah a si ding, tuzan mahmah na nuntakna kila ding hih lam thei lo na hiam ci e maw Topa Jesu inah. Pu Mang pen a tawpna khin hoih lua i cia kei ka lungnuam inah, ka lung zong dam hampha sa ka hi ve. Ahi hanga hih dana a khin hoihte i gen cianga Lamka ka om lai inah khangno khat a min gen khat e kei ngei. Hong maisak aw, online ang ki-en nei ciang a innkuanpihte nong ko kha le ut keng. A min gen kei ning inah. Hanto a, inn lam bel hanto khangnote kikuan zel hi ven maw. Han ka toh ciang amah ciamnuih bawl zel hi inah. Piangthak khawng haksa kei lo mahmah. Ekthak kawmin zong piangthak thei ning ci ve man. Topa hong maisak in ci a, Topa sang ding hi ziau ci. Ahi hang a lamdang mahmah pen a man kei ka ut bangbang om phot ding, ka sih dek mahmah ciang kisik ding hi se ve amah pen. Ka sih dek mahmah ciang kisik, kihik lian ding, vantung tung lian ding ci. Ang ka hehpih mahmah pen kisik man lo a kham thei in amah that ahi ve. Pu Mang hampha Topan a tawpna hun pha pia. A innkuanpihten thu a ngetsak man ahi tam ci pian ka hi ve. A sanggam tengin Pasian phawk ahi ciang. En tua bang mi khawng i neih kei leh ei nuntakna a tawpna ei kikhel man teitei ding cih kuaman amah a khan ngam lo ding ahi ve. Tua zawh ciang kisik khawng zong ei ut hun a kisik theih hi lo. Kha Siangtho in hong lawng kei leh i lai sa ve maw? Kha Siangtho in mi lungsim hei maw? Mawhna hong phawksak thei. I mawhna hong phawksak a, i lungsim hong hei kei leh ei ut hun a kisik theihna hi lo ahi ve. Topan ei teng zong hiang pai teng hong khin hoihsak ta hen. Lai Siangtho a sihna pen 372 vei na na kigelh in ah. Si ding hi hang, 372 vei. Kum khat a nih om zah sang tam vei zaw na kigelh. I tuah teitei, i tuah tek ding hi. Tua ni ciang Topan a khin hoih nong mu tam? Na lungsim uah i ciah ciang ka thugen dang teng a mang le zong khin hoih, khin hoih, khin hoih bekbek a om ding deih lua ka hih cianga i khin hoih tam cih na lung uah a ging kikkik ding ang gen kikkik ka hi ve. Topan a khin hoih in hong mu tam? Ahih kei leh, bang ci ai ta, bui a tawp kuanin khawl ci ai ta. Ha? A phak kuanin khawl i ci ve maw? A phak kuan a khawl pawl in i pang kha tam mate. Tua pen tuni a hong paikhawmte kiang kong to nop. Midangte bel leitung a ding bekin kikhual a hiang Late phuak penin, but God, ahi hang kei Pasian in hong honkhia ding. Ahi hang Pasian in a hotkhiat mipa hi. Leitung a nuntakna hun tampi tak hoih zat kei ahi zongin ahi hang Pasian in a tawpna hoihsak hi maw? A tawpna hoih ding kideihsak lua hi hang. Tua pen tuni a hong paikhawm teng kong tona pak hi in ah. Inntekte hehnepna zanitak in i gen khit hangin ah, khat le nih gen kik leng, zanitak Mephibosheth tangthu tawh ka na kihehnem uh a, Jonathan tapa, Jonathan hangin ah, David in Jonathan a it manin a tate, Jonathan ta Mephibosheth a huai mah bangin ah, Pu Mang zong Pa Pasian in ah Jesu hangin a tate huai ding hi maw, ci-in ah zanitak in ah, tha ka na kipia uh a. Tuni in ah, Nuni Ngaih le Khen Thang a dingin ah le online pan hong en Pu Lang Khan Khaite zongin ah, ka pute khempeuh, a hehnepna dan in ah nunglam in ordination lai in ah kong zo lasak ka lungsim ah hong suak a, ka Pu Pau Tonzang a naupau in ah ko hong sak khum ahi a, ka u in hong nutsiat lai in ah. Khangun tui luan ging i cih zong maw, lumsuang do a, luan gin no aw e, hong ci deldel a ka khitui hong luangsak ahi a. A zeu tui gun a luang suk zong a gin a ngaihna pen a zeu a suangte hang hi. Tua lumsuangte hang hi maw. Haksat i tuah tam tektek leh Pasian kiang i gin ngaih to tektek a Topan hong huai tektek ding hi ci-in a thang pia nuam ing. I inn sungah meigong tagah zong i tam a, tuate a masakna hi kei. Meigong tagah teng Topan hong huai a, hih ciangtan hong tunsak pen tua hong tagah thakte zong i Pasian in hong nusia tuan lo ding a. I lumsuang do a tam tektek leh Topan i gin ngaihsak tektek ding a, khatvei ciangin ah amah adingin a gin ngaih tektek lai ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing. Tua zawh ciang hong paikhawm teng kiangah lungdam kohna in ah tua la, den a kong a sa, a dawn kong sa a lek ah, tungsol kha vangtang i cih zong, alsi bupa vangtang no aw e, na ci uh ai pu i pate in ah. Khapi zong amah bekin a tang thei hi kei. A kim a pam ah aksite in a tan ciang bekin a tang thei hi ci a. Tuni in ah ko innkuan, Nuning Ngaihte innkuan, amau bekin ah khitui nul ding hi leh nul zo het lo ding a. U le nau, Australia om Zomipih khempeuh nong itpih manun, hih zah a bang biakinn bang a dim zah phial in a tukhawm in a kihehnem thei hih manin ah, no hangin a ko ka vang uh tang hi. Topa in ah na vek un a no dah ni ciang zong hong hehnem hen ci-in a thupha hong pai ung. Ahi hang Pasian in cih na lungsim uah na koih den un la maw. Ahi hang Pasian in ah khinhoihsak hi. A khinhoih zo tek dingin Topa in i vekin thupha hong pia hen. Hehpihna tawh i vekin i ding, aw, i vekin ding ni mate. Minute 1 dai dide in ah, i lute leilam nga kun suk in ah, sunna, Siapi Suan Mun Mang sunna i nei ding a, tua khit ciangin ah ken inntek bangkua sunga dingin ah thungetsakna nei ding hing. Dai dide in sunna pan ni. Vanglian Pasian aw, sihna in hong khen ciangin mihingte in haksa ka sa uh a, ahi zongin ah a site a dingin nang kiang kong zot ni uh ahih manin, Topa aw, lam khat ah ka lung uh a dam a, ahi zongin lam khat ah la dah mahmah, lungleng khuangai meigong takah kibehlap ka hih manun, nangmah in ah leitungah a cian laite hong hehnem in ci-in ah thu kong ngen uh hi. Nuning Ngaihte innkuan, sanggampa Khen Thangte innkuan, pute khempeuh Topa nang hong na hehnepsak inla, nangmah bekin na piak theih hehnepna, mihing husa, mihing kihehnepna a bei ciang zong na Kha Siangtho husa in na taisan ngei kei inla, inn sung na lumsak tawntung inla Topa, amau bek na nusia kei in ci-in ah kong thum hi. Topa aw, Tedim pelsuk ta, Kawlpi naih ta cih zong ka za uh a, nangmah in ah lamkal ah bangmah tuahsiat om het loin, Pu Mang Luang Hawm zong hoihtakin ah a khakhia thei dingin inntek bangkua sung thupha hong piaksak lai in ci-in nang kiang kong ngen uh hi. Tuni-in ko hih lai-ah nangmah hangin ki-it in ah kihehnem dinga pai teng zong Pu Mang bangin hong khinhoihsak inla, na kiang hong tung teng hisak in. Leitungah bel tualsang, tuallai, tualniam ka om uh a, Ahi zongin nang singlamteh khephung le vantungah kikim vek ding ka hih manun pawlkhat hell pai ding, pawlkhat vantung pai ding. Tua kikimna thu nong khen ni ciangin vantung lamah kimu kha tek dingin thupha hong pia in ci-in kong thum uh hi. Nangmah in ah na Kha Siangtho tawh ka vek un ah ka khituite hong nulsak, nang tawh kimu dingin a kithawi zo ding thupha hong pia in ci-in hih ciang nong makaih lungdam ko-in Topa Jesu minin kong ngenin kong thum hi. Amen. Zak kammalte tungtawn in ah Topa Pasian in ah mimal i kisap bang tekin ah a thupha tampi tawh hong phungvuhsak ta hen. In tun i hun zawh lam i manawh ta ding a, bangteng hileh tuni-in hetnep hun bawlna hong pai pawlpi tuamtuamte na vek uh tungah nakpi takin lungdam mahmah hi ung, ko bek hong tusak lo na hih manun cih khatvei lungdamna hong ko kik ing. In tu-in ah mipi lasak khopna nambat, ZBC nambat 443, ci veng in ah, ahi zongin ah lapute in ah hoih a sak bangbang ci zaw ding hi diam ah, khat ci ni in ah hong sakpih ding uh a, tua zawh ciangin ah hun khakna, Upa Thangpi in ah hun zawh lungdam kohna le nek ding, dawn ding moh le niangtuite a ding ahi zongin ah apna hong nei khawm dingin ah amah a sam hi ni, kei hong ding nawn lo ding hi ing, lungdam ei. Lapute a sam ni le. Thumna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim kote biakpa Pasian, tuni-in ah Topa ka ngaih mahmah uh Pa Mang nuntakna nong laksakna hangin, hih lai-ah Topa a dah a kap innkuanpihte, u le naute, Topa hehnem in ah hun nuam khat Topa nong gualzawhpih manin Topa na tung lungdam thu kong ko masa uh hi. Vanglianpa Pasian, Topa tu laitakin zong a luang lamkal ah om lai ahih manin, inn lum lo lum, Topa nangmah in nong kamciam mah bangin ah, o Topa, lei-ah ka tuh dong uh Topa nangma Kha Siangtho in nawngkaina, buaina, patauhna hong omsak kenla, nangmah in hong kithuahpihsak tawntung ngiat ta in. Vanglianpa Pasian, Topa mun tuam gam tuama a om, a dah a kap mimal kim zong Topa nangma hopihna tawh hehnepna kicing Topa nangmah in hong piaksak ngiat ta in. Vanglianpa Pasian, Topa tua bek tham loin tuni-in ah hih lai-ah Topa, o, hong paikhawm mimal kim nuntakna mahmah zong nangmah tawh Topa a tawpna ah, o, nangmah tawh a kizom teitei ding mimal kim nuntakna thupha hong pia kim ngiat ta in. Vanglianpa Pasian, Topa tuni-in ah, o Topa, pawlpi in ah, o Topa, piakkhiat ding Topa niangtui le mohte mahmah zong Jesu min tawh siansuah in thupha ka pia ngiat uh hi. A dawn a ne mimal kim nuntakna sungah zong gilsung laisung tawh kilemin, ci le sa tawh kilemin Topa nangma kiangah thahatna na khempeuh ah Topa, o, a kizang niangtuite mohte hong hisak inla, dawnkhelhna, hihkhelhna bangmah hong omsak kei ngiat ta in. Vanglianpa Pasian, Topa hunte hih ciang dong a nong gualzawhpihnate tungah lungdam thu ko in, ka masuan ka maban uh den ciang ka ciahsuk ka ciahtoh nading vuah nangma Kha Siangtho in hong tonpih tawntung in ci-in, Jesu khat bek min suangin lungdam thu ko in, ka nuntakna, ka hun, ka vai, ka lungsim, ka pumpi na khut kuang muan sung kong ki-ap hi, Vanglianpa Pasian aw. Amen.